Finally जों tabok phai sufajak hake naro nadi जों tini aro doramai lani phanmani ongo hake borok no chung nasing tongkha hake borok khe phurungo borok mai talai thanjak borok sani sara phaya hake khanam khe borok kolosora bazar o phalnai aboni bagai borok doramai khangnai thango tini o hake chung borok no nasingte chung nasingei teibo borok phaidiya hake chung borok no rugui thang nai tongo tabok khe ekta bajijak hake chung borok no rugui thai tongo huko borok no huk rok barhai norok naimanai kaham khe nai tongni video no skip kheyawui last porjonto norok nungui manai borok no huk rok hake norok obo hai doramai rok phano moso joto nangnai hinkhe borok ni hugo thangai laimanai hake borok ni nok khe deptamura o thaipung pang deptamura aro hake borok ni nogo thangai norok deptamura hinkhe ongo o borok ni oro thangai deptamura thangai norok pailai manai kwbangma tongo borok ni oro huk khainai hake phano moso khumchami milokbana obo hai kwbangma tongo moso rok aro tama doramai hake mokam khe obo hai joto manai thabuchuk kokeleng joto manai borok ni hugo khe tabok khe already tabok mokam rok thai tongo khe mokam tabok phano already borok ni mokam burang suyaku khe tabok doramai thai tongo thaisumo thaio hake hugo kwbangma tongo borok ni hugo sping rok bo tongo hake norok bo obo hai pailani muchungkha hinkhe laimanai mami mairung rok kwbangma borok phalo khe borok no oro contact khai norok paila phaidi hake chung khe tabok doramai pailani hiye chung borok no mia o chung phone khlai sajak khe phone khai samani ogai tini chung phai supaijak khe chung phai supaimani se chung borok ni nogo supaijak khe borok no kwrwui khe chung nasingtei chung mai rok chapaikha chapai bo borok phaiya hinkhe chung borok no rugui thangui tongo khe o jora nadi bolong kuthukma guys already chung tabok hugo supaikha norok naitongni norok nang phunuknai hake doramai bathai rok bo phunuknai norok no hake o hugo borok ni huk hake chung oro doramai lani phaimani paioi hake norok naitongdi hake mai rok naidi mai rok bo akhuyaku huk borok baksa kai huk khalaijak oro tin chai poribar tongo huk hake norok nungui manai hake norok nang phunuknai naitongo tabuk huk naidi busuk kotor huk kotorma birar boundary waro hake norok naitongdi hake chung garing bwskango tongo chung oro thanai hake norok naitongdi guys norok obo hai naidi chini yang o bolong kwbangma tongo huk khaitai rok bo kwbangma bolong tongo hake norok nani muchukha hinkhe norok chini oyang phai phano norok naimanai berengmanai
Chung tabok sopaika hugo. Chung o garing buskangni je garing tongmani oro no chung doromai rok pai lani patui wngmani bagui lama limio ke chung phurungo phaimani ke phurungo phaite chung borokni oro nasini tongkha borok nogo haifano borok sopaiya wngmani bagui chung borokno rugui phaikha borokno hugo direct ke chung tabok doromai rok lagui thangui tongo nogo